Jotonon kulumkha ang tini kok sanamu sungmani hingkai ke rape not ye jeng nugui tongo je kabangma news rogo nugui tongo je rape angai no tongo especially India wato jeng saimano no je beri rong baga besek unsafe tabu jeng chini haste Tripura ophan se omti high news jeng daily high se khanawi tongshu belai no kirma sangsa belai no wana ma sangsa kok ro jeng rape ni kono nai khain ke rape kabangma borok no o opinion ro je bini no chaya nata brini no chaya nata bom te haikeri kanchung kang kano bo no ko khlai kanata hamte omte haike chung sana ni kalai sasa kintu chung nai nai khain ke rape ni kuno justification kare rape khlaimani ni pichone kuno omte haini karon sikre hane angkhama chong utangi himal la nai di rape khaine ni mentality bo just jaga pano just a situation of bo rape khlaine tangi himalaya nai de charai basa tangi rape khlai jak tong kai ke jeng recently se kaisa news no go je COVID-19 ni je toni mani jaga wo masa 14 years ni brei no aro ni no kaisa patient rape khai ka so o brei ni kan mong chan mong to amono to jeng nai jeng bahai ke justify khlai nai je bo bini ri ni bagi no bono rape khlai jagu so this is not a justification tau jeng baksa jodi no jeng amti ke wan su go je rape tabuk ni mane modern issue singke omomtiya rape agi no siming no only phaimani jokhon jeng history non kisa nai khain ke jeng nogo je raja rok borong ni dominance jodi no kaisa battle fight khlai kain ke kaisa raja baite kaisa raja ke je chemnai raja je chemnai ni raj jokre da boroni aroni berei hindi aroni charai hindi borong no borok rape khlayo murder khlayo ba borong no slave ni bagi telang thango so rape ni roots tamo rape ni roots khanga dominance phunognani dominance mane angkaplai hani phunognani chinoro society o chalarok tamo proof khlaina nai je rape khlaine ro bor proof khlaina nai je bor phan ganang are bodano patari ang tongte boda te masa chala ba ati kheng tongti e amo se yarang khachine rape ni bage je rape khlaine rong ni mentality emon ke egoistic male chauvinism je hamani mane je ang se apply ani sai bahike go brite te ba bo ati ke ang tongti tha brite te ba bo bahike sarigo te masa chala ba ke ongkhorti e almost go so all mentality no se chung change khlaina nang chung jokhon tabung ni century o equality ni kok sai tong chung jokhon brei chala ek porao bu ek chung nugui tong je joto field se brei rok tong police handi force handi navy handi pilot handi army handi so tangai or jaga phana tabu phana chung ego omte ke egoistic ang khlaimano ang torimano omte haige to lai ko onglai tong lai kho te kaisa ang sanamo chumani hingai ke brei rok sometimes women can be the enemy of a woman brei rok brei ni enemy shotru ongi mano ase ango bahike mala brei rok senai di borong Bwkhuk ko senang khana kok nai je ate nang nata sarigo phili ke bono nukta ate rok ne ke brei rok ni kok sao chala rok ni se brei rok site bo omte hai kok rok sao so omte hai kok rok no chung sayawai rape victim ni bini je story no chung khana na nango tang ke rape ke buni bagi pleasant ya rape jotoni bagi na painful even chung cox haya happen marital rape bo rape no hanjago brei kaija jak phano bo musung ya te chala bono jabardasti ke khlai kain ke amono buchung rape no hono that is known as marital rape so amo joto any time nang brei ni physical ko khlai na thangai ke nang bini consent nangai bo hane himpuro se nang agok nani haya da ba so victim rong no chung khanana nango borong no and rape should never be laughed at chung rape no te jokes khlaina ni se angya so this is unethical we should never make jokes about rapes and je rape victim no bo chung borok bai baksa ke angi ke borok ja hate brave khai ke police o thangi ke complaint khlaina ni chung amno khlaina amno naina nango je every rape should be informed to the police joto rape no police no thangai ke complaint khlaina ni ke bo jate lachiwui kiriwui thangai ke police no saya ati hai angya jate chung brei rok chala rok bo
there are many men who are supporting the women in every steps. So chung amono butuyi ke chung nailena nango je rape victim rok by chung baksa ke bachawi borokno justice manronani. They ang asak the expert ya asaka nang ani sanani je tongmani no mathak sinai khulumkha.